guys, welcome back to channel Putri. Kali aku membuat favorite squishy. Yay! Sekarang aku udah siapin squishy, ada 7 favorite. Yang pertama itu adalah banana. Yang pertama itu banana. Bang, sumpah. Namanya Mutia, bukan hoax. Maaf, gelap kayak lampu ya. Tutup. Lihat. Lu ramean kau mana, Bang? Aduh, lu, Bang. Emang lu enggak tahu di dekat lapangan sono, dekat gedung tuh ada shopping. Heeh. Sombong atuh, gosip udah mah. Main tuh gosip lu, beneran. Kalian kita ke casing. Casing. Heeh. Casing meureun, casing buat handphone atuh. Oh, serajin kan? Banana. Yang kedua ada burger. Kan ku Gusti. Menuju popularitas teh mudah-mudahan we. Wiu. Yang ketiga jumbo strawberry. Ada ini, yang keempat ada ini mata depannya fisik. Ada udah nunggu lama ya? Apa menurut? Ya udah, saya nebeng ke depan nggak apa-apa kan? yang terus ada ini, ada mini donat Hello Kitty, nggak tahu serasing tapi dia itu lucu, mini ya. Masya Allah. Mbak, Madura kenapa? Terus ada mini karet. Kenapa lu mbak ini kenapa? Kenapa gimana tuh? Cuma soft doang gitu ya. Bentar maaf ya. Mari sendiri. Ini ada jumbo idol beach. Pasti aku belum beli. 270.000. Ya ini sudah. Oke, ini aja favorite squishy aku. Jangan lupa untuk kalian like and comment, subscribe ya. Jangan lupa untuk follow Instagram aku. Follow Jadi nama kamu siapa? Saya kan. aku. Odet kan. Dan juga jangan lupa kalian nonton itu iklan aku sama Mireya sama Aura. Ntar bakal Aura aku kasih tahu waktu aku fucking oke sama Bang Bastian sama Aura, oke, sama Mireya sama aku. Udah berempat aja permen jari, oke.